Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu, hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassameho ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Maganu qaali xiinxallinanna diro sa'ino yanna ledo sayinsoommo. Techo assineemmo xiinxallo hananfoommo Izirinna Nehimi maxaafi aana assineemmo xiinxallora settikkitta ikkitawo. Maganonna gondooro, God and the Covenant, እግዚአብሔርና ቃል ኪዳን yitawo hedo aana yaanno birxichi aana assineemmota ikkitawo. Techo xiinxallonke assate ledonke assahu Paaster Beyyene Baraasihu Magano huuccawonke galatawonke. Hakkuyi albaanni kayinni telamala giddo daganke mereero noo coye kayise sa'a hasiissawoha ikkino daafo haranchu hakkoye kayinseemmo. Halaale coyi'rate ikkiro duucha yanna huluullammayi huuccinayino keeshshinoommo yannaati. Maganu fajjo ikkeenna kayinni duuchu roduuwino qeechansa fulteenna dagate qoqqowumma qoqqowimma uurrinsha assi'rate xa'mo dawarantino yannaati. Maganoho bayiru galati iillosi. Roorenka gumulote yannara addi addi qarri, reyo, usuru, addi addi qarri macciishshamikkinni keeruyinna baraaruyi sa''ase, hagiirruyi sa''ase lowo geeshsha danchate. Maganu maassaminoha ikko. Xaano kayinni hakkuyi ledo amadame usuru aana noo roduuwi noota anfoommo. Insarano huuccatto assanke suffawota ikkitawo. Maganu daganke, gobbanke, baattonke addinni la'awo gede huuccatto assineemmoha ikkawo. Magano baalante galanteemmoha ikkawo. Paaster Magano galatattonke. Mootichankenna Annanke, galatu guweenyu ate Maganinkera ikko. Xaano galagalte kaayyo yiteennanke ate albaanni shiqatenna qaalekki mitteenni xiinxallate dandiinoommo daafira galaxxineemmohe. Tenne egenno uyiteenna tenne ati ootto egennonni kalqe baalate hee'rawo manni konne qaale macciishshawo manni tenne xiinxallo macciishshate dandaanno daafira galaxxineemmohe. Xaano lende galaxxineemmohe tenne sa'u saamintera gobbankera Sidaama assootto assootira galaxxineemmohe. Kunni albaanni huuccinanni keeshshinoommo gobbankera keeru ikkaa gede, mannu keeru ee fule loosire galaa gede, hizibete xa'mo keerunni gooffiyo daafira hakko agarre hee'noonni barri iilleenna keeru keeraatuyi mundee du'nantukkinni ayino gawajjamikkinni danchu garinni hendoonniri goofiyo daafira wo'miyo daafira xa'mo higgiyo daafira galaxxineemmo. Xaano albira gobbankera keere batisattora daganke mitte assattora huucci'neemmohe. Tenne ninkera uyitto kaayyo wolewano Itophiyaho baalaho qaccete maddete Kawa ka'a qarru aana heedhare shoranta heedhare keeru baewa baala ati e'e gobbanke keere assattora huucci'neemmo. Xaa geeshsha assoottonkere baalaho galatami. Albirano ati mereeronke ikki, ate waajjatenni ate ledo mitteenni ha'nammora kaa'linke. Usurantiyore hakko iso assitiyokki jaddo usurantiyore baala ati mereero tirsiisattora huucci'neemmo. Xa tenne xiinxallonke no ati ayyaanikkinni kaa'liteenna ninke xa tenne xiinxallo uminke qaale ikkikki ate qaale sayinsammora kaa'linke Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Amiin. Paaster Maganu batse maassirohe. Baxantino roduuwanke, macciishshaanonke, daataanonke techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawo base noohu Nehimi maxaafa lame baseraati. Fooliishsho honsenna sajjiina sette hattonino fooliishsho tonnenna sajjiina honsete aanaati. Maganu qaale alban assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbambe xiinxallonke widira e'neemmoha ikkawo yaate. Brothers and sisters, today's study is the eighth lesson on the quarterly series on the books of Ezra and Nehemiah. Today's title says God and the Covenant, and the memory verse is found in Nehemiah 9:38 as well as 10:39. I read from the New King James Version. And because of all this, we make a sure covenant and write it. Our leaders, our Levites, and our priests seal it. We will not neglect the house of our God. የተወደዳችሁ ወንድሞች እህቶች፣ እያደረግን ያለነው ጥናት በእዝራና ነህሚያ መጽሐፍ ላይ ነው። ዛሬ ስምንተኛ ጥናታችን ላይ እንገኛለን። እግዚአብሔርና ቃል ኪዳኑ የሚል ርዕስ አለው። የመታሰቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከነህሚያ 9:38 እንደዚሁም 10:39 ላይ ነው። አነባለሁ። ስለዚህም ሁሉ የታመነውን ቃል ኪዳን አድርገን እንጽፋለን፣ አለቆቻችንም ሌዋውያኖቻችንም ካህናቶቻችንም ያትሙበታል። እንዲሁም የአምላካችንን ቤት ከቶ አንተውም ይላል። Sidaamu afiinnino tenne la'neemmo woyite Nehimiya honsenna sajjiina sette hattono tonnenna sajjiina honsete aana techo qummeessinke togo yawo. Konnirano ammanamino gondooro assine borreessineemmo. Murrootinkeno Leewaawootinkeno qeesootinkeno sumuddawo maatama aanaho gantawo. Togonnino Mootichinke mine horonta diagurreemmo yaa. Konni aana addi addi hedo kayinsanna Paaster Beyyene Leyo xa'mo kayisanna dawarono aanna hattoonni sunfeemmona. Baxantino roduuwa, techo mannunna mannuno gondooro eao, qaale eao, mannunna Maganuno addi addi yannara gondooro eota la'neemmona. Mannunna mannu mereero noo gondoorinni mannunna Maganu mereero noohu baxxaahu duuchu dani noosi, duuchu akati noosi. Hattee giddo mittu wo'manka woyite Maganu aannoho, Maganu kaa'laho, Maganu woleho danchumma assahona, mannu kayinni adhaaho, mannu kayi danchumma atoote afi'raaha ikkinota la'neemmo. Mannunna mannu mereero kayi ikkaa woyite anera tenne afi'reemmo, atera tenne afi'ratto yinanniti qaale e'nayihuna Maganinke ledo assinanni gondoori duuchate baxxinoha ikkinota la'neemmo. Paaster, umi xa'mo'ya ikkitaahu hanni gondooro yinanni woyite mayyaate? Gondooru giddo noo addi addi hedo isi mayyaate yitaawota tirate kayisse haranchi worattonke. Gondooro yinannihu mannunna Maganu mereero e'nanni xaarooti yaate. Xa kontiraat no tenne alame aana la'nanni wote konne mine minte gudittoha ikkiro kageeshshi saante eemmohe, mine konne kinchi minte togoo qalame buurte tenne tenne assittoha ikkiro kageeshshi woxe uyineemmohe yine mannu ledo e'nanni kontiraat. Maganu ledo e'nanni kontiraataati yaate. Na Maganunna mannu mereero e'nanni xaarooti yaate. Xa konne darga la'neemmo Israeelete ooso Maganu ledo xaaro e'annaati. Taagannuwinsa assiteyo cubbi mikinaatinni lamalaawo diro wo'ma qafadante keeshshiteyo, hakkiichinni Maganu qoleennansa higgeyo, Maganunni amine minte guddeyo, huxuxxame kaeyo, xa mitteenni gamba yite Izira woshshiteenna Iziri maxaafa nabbawi wote cubbinsa xawe leelliyonsa, Maganu assite baddalteyo hunteyori xawe leelleennansa wi'liteyo, wi'liteyo likkete alee wi'liteyo, wi'litinoonte agurre yeenna xa koye gamba noommohu ayirrinsammoraati ayyaanahooti ikkina wi'late dikkina wi'litinoonte yeenna hakko barri gambote barri sai, gambote barri saihu gedensaanni galagalte gambate xaano Maganu ledo haaro xaaro e'anna la'neemmo. Hatti xa e'u xaaro mulla lawashshi assine su'maho calla e'noe xaaro ikkikkinni borreessanteyote woraqatu aana borreessanteyote borreessantenna farrammoonnite ay farramiyo settaana shoole ikkitaari insa murrooti Israeelete ooso gashshitaari qeesootinsa Leewaawuyaane baalu gamba yite settaana shoolu manchi farramiyo farrama calla ikkikkinni settaana shoole ikkawo manni sumuda gannoonniho yaate. Gante farrantiyo la'neemmo, farrantiyota la'neemmo. Mayiraati gondooro afiifihu yiniha ikkiro, bire jammare Maganu mannu ledo xaadooshshe hasi'rawo. Mannu Maganu ledo mitteenni gamba yino xaadooshshi hee'raositaati Maganu hasi'rannohu. Mannuno hattee Maganu ledo Maganu ani Maganoho kaa'leemmo, ani Maganoho looseemmo, ani Maganunniho yee Maganu ledo xaaro eata Maganuno hasi'rawo yaate. Hundu jammare. Na Maganu mannuwiinni hasi'rawo xaadooshshu no. Xaadooshshu no. Gamba yino xaadooshshi. Danisi kalaqiyo mannaati. Kunnira danisi kalaqamino manni ledo mule ikke gamba yino xaadooshshi hee'rata hasi'rawo Maganu. Mannuno mannuno Magano hasi'rata leellishate mereeronsa ikkawo gondoorooti yaate. Ikkiwote kayinni mannu Maganunniwi fafayi fafayi harannaati la'neemmo. Maganu gondoori uurraahona mannunnihu kayinni diigamanna la'neemmo. Mannu asseemmo yee qaale eihu gedensaanni dassaho, Maganu kayinni asseemmo yiiha baala assanna la'neemmo. Qayeeli busha doodhino, Maganuwiinni xeerti'rino, hakkuyinni ka'nohunni Qayeeli ilama ikkitinoti bushare doodhitanna la'neemmo, Maganuwiinni xeerdhite, Maganuwiinni faffanna la'neemmo. Isi ilama giddonni lamalkiha ikkinohu Laameeki yinannihu layinki galte adhihu isooti. Balaxe Maxaafu Qidduusete giddo layinki galte mannu adhanna la'neemmohu hakkuyinni. Isi rodii kayinni Seeti Magano doodhinota la'neemmo. Isi ilama giddonni mittu Henooki Maganu ledo mitteenni qaafaha ikkino daafira reyo reyikkinni iimira ha'rinota la'neemmo. Na hattoo xaaro Seeti ilama gede Maganu ledo addi ikkitino xaaro e'ne Maganu ledo mitteenni ha'nammoraati. Maganu hasiisahu hasi'rahu gondooro hasiisino kunniraati. Magano ani ateho atino aneho yine lame adhaahunna adhamtaati meyaate xaarooshshi gedeeha hattoo gondooro e'ne Maganu ledo hattoonni ikkinote gondooronke haaroonsi'nayi ha'nammora Maganu hasi'raho yaate. Na hakko hasiisaarichooti. Kunniraati xa konne darga la'neemmo. Teyo la'neemmo gondoori Israeelete ooso Maganu ledo e'ino gondoorooti. Settaana shoolu manni farraminote, sumuda worroonnite, xaafamino gondoorooti yaate. Kuni techo la'neemmo gondoori. Pastor. Maganu batise maassirohe, dancha gede assiteeti konne xawisoottonkehu. Hanni sunfe la'neemmohu Maganu di Izranna Nehimiya yannara calla noo manni ledooti gondooro einohu, addi addi yannara mannu ledo gondooro einota la'neemmona haransite mannu ilama dhagge giddo Maganu aye aye ledo gondooro einoro haransite worattonke. Maganu umi gondooro einohu Addaami ledooti. Addaami Maganu danisi kalaqino. Danisi kalaqe gannatete giddo worino biifino darga. Hakkiinni mannu cubbisi mikinaati fulino. Reyo daggino, xiwanu dayino, qarru baalu cubbu mikinaatinni dayino. Hakkuyi ka'nohunni Maganu manna sammi yee diagurino. Kalaqamu maxaafa sayikki fooliishsho kiiro 19te la'neemmo wote Maganu hamashshoho coyi'ranni mayyii, atenna meyaate mereero, Hewaani mereero yaate, diinimma woreemmo. Isewiinni ilamaahu ateha umokki cancanao, ati kayinni lekkasi qasatto yee hamashshoho coyi'ranna la'neemmo. Hakku gondooro mannunna Maganu mereero. Hatto yaa mayyaate? Albira hamashshunniha umo cancanannohu Yesuusi lamaataati, hakko darga kulino. Cubbikkira ubbe uwootto adagureemmohe. Albira hamashshu umo cancane mancho gatisaahu Yesuusi lama yee Maganu umi gondooro eohu hakko kalaqamu maxaafi giddooti yaate. Hamashshu kayinni hakkuyi meyaatewiinni ilamannohu beetti ha lekka qasawo. Ayiti Yesuusi lekka masqalu aana mismaarete qasantu wote hatti Maganu eeo xaaro hatti wo'mitu yaate. Na Addaami ledo hakko xaaro eeo, hatte xaarono Maganu wonshinota qaalisi gede beettosi Yesuusi Kiristoosa soyenna Yesuusi daye hamashshunniha umu masqalaho cancanita, hamashshuno Sheexaanu yaate, Yesuusi lekka angasi mismaarete qasita la'neemmo yaate. Hakku gondoori hakka wote wo'mino. Layikkitano Nohi ledono qaale eino. Maganu kalaqino manni bunshete doogo harayi hare harino. Bunshe maraxxa doodhitaari batidhanna Maganu doodhitaari kiironsa ajjayi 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 hadhino. Shiima ikkitayi hadhino. Cubbu batirayi batirayi hadhino. Likkete alee Maganu manna kalaqasira gaabbawo geeshsha mayira kalaqummo konne manna yaanno geeshsha iillino yaate goofimarcho. Hakkuyi ka'nohunni sammi aguriha ikkiro mittono anfayikki barri daanno, mittu nafa keeraanchu Magano waajjahu gataakki yanna daggawo yaate. Na kunnira tenne kalaqinota kalaqama baala hunate wo'naali wossa'nino Maganu huneemmo yiino. Manna kalaqama baala huni wote kayinni mitto Magano waajjaha Nohi afino. Hakko Nohi ledo manna markawe yaa gede Nohi kuleyo mannu giweyo. Hakkuyi gedensaanni tenne alame gudise baate wayinni hunewota la'neemmo. Nohinna Nohi mini manni callu gateyo. Xa gondooru daafiraati coyi'ranni noommohu. Hakkoye gatino manni ledo Maganu haaro gondooro eino. Mayyaannoho haaru gondoori? Kalaqamu maxaafa fooliishsho honse kiiro 12te aana la'neemmo wote Maganu mannu ledo eino haaro gondooro la'neemmo. Nohi ledo mayyino? Iima gomichu aana Magani-seemo woreemmo. Hatti Magani-seemo malaate ikkitanno. Layikkita tini baatto baatto baala tenne alame mitteenni xaphi asse hunannohu baate wayi didaanno. Kuni mannunna ane mereero hegere gondoorooti yino. Coyinke aana kuni hegere gondoorooti yaanno qaali 12 hige xaafamino Addis Kidaanete giddo. 12 hige xaafamino hegere gondoorooti. Maganu gondoori hegereho. Hegereho yaa Maganu hassaawesi disoorra. Taaga togo yoommona kayinni xa aguroommo diyaanno. Hakkuyinni kae baate wayi tenne alame daye degennino. Mito mitoote shiimu wayi daye lolahu daye manna gudiyo yanna noona alame mitteenni xaphi asse gudanno lolahi daye degennino. Albirano didaanno. Maganu dikkawo. Iima malaate Maganiseemo woroommo. Hatti Maganiseemo Maganunna mannu mereero noo gondooro leellishshaate yaate. Nohi ledo eino gondoori hakkoyeti. Tenne Abiraami ledo eino gondoori no. Tenne baatto lamoottota agurte fuli. Ani zarekki batiseemmohe yeenna Abiraami lamalayina ontu diri geerchi ilamino kae agure Maganu leellishaasi gobba fuliyo Kanaani iilliyo. Maganu hattee gobba ateranna albira garekkira eemmo. Garekkira anera dino ewe gare ooso dino ewe diloamo. Aye oosokki baaru shaafi gede batiseemmo. Gordu beeddahe gede batiseemmo. Baaru shaafi gede, gordu beeddahe gede hiitto assite Saara beetto iltawo. Qaaqqo iltahe Saara. Saara geerchotewe dee'ni Saara qaaqqo iltawo. Hakkuyi gedensaanni Maganuno hakkoye Abiraami ledo eino qaale wonshinotanna hattee eemmohe yiita baatto Abiraami oosora uyinota la'neemmo. Gondooro hakku yaate Abiraaminna Maganu mereero nooho. Hakkii sa'noha Israeelete ooso ledonna Muse ledo Maganu einohu gondooro no. Maganu tonne hajajo uyisi wote Muse hattee tonne hajajo haa're dayi wote Israeelete ooso Maganu ledo e'inohu xaaro no. Ki'ne tenne hajajo'ya agartiniha ikkiro aneta ooso ikkitinanni, addi ilama ikkitinanni, qeesoota'ya ikkitinanni yee Maganu insa ledo xaaro ei wote insano Maganu yiire baalankanni mittuno gatikki assineemmo yitino. Maganu yiire baala assineemmo yitino. Assitu yaa ubbannaati la'neemmohu. Shiima geya keeshshite worqetenni worqe cancante siito loosse hakko siiti albaanni konneeti maganinke Gibitsete gobbayi borojjimmate fushshinkehu yitanni hakko siiti albaanni zammartayi kubbitayi cancitannaati la'neemmohu yaate. እና Maganu gondoori kaajje uurraho mannunnihu kayinni hiiqqamaaho ikki wote hiiqqamanna la'neemmo. Meyaatanna labbaahu adhamaa wote eahu gondooru noona hakko gondoori ee hudi'riha ikkiro buxiha ikkiro xiwamiha ikkiro isi ledo calla hee'rattara qaale eatta ee yitawo iseno isino ee yaa baalunku ee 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 yinanni. Mayyitaaro anfe hee'noommo ninkeno koye hakko siraata assineemmo wote labbaan lame aja ooso mimmito baxxeenna sargensara mimmitu ledo qaale eaa gede assineemmo wote ee yitaata gana insa yitukki anfe hee'noommo ninke ee gibburo dikka yinanni hee'noommota affiyo na rakke ee yitawo ee ee yitihu gedensaanni mitu mitu qaalinsa uurrahuno mitu mitu duurraho na Maganu qaali hegereho mannunnihu kayinni diigamaaho. Maganu Muse ledo eeo Daawiti ledo no qaale eeo hakko qaale maxaafu qaali mayyaanno hegere qaaleeti yaanno. Maganu ninke ledo eeo qaalu no baalu ledo Ermiyaasi maxaafa sajjina mitte sajjina sase la'nummoro haaro higge eemmo'ne yaanno እና hatte haaro higge wodani'ne giddo tsaafeemmo wodani'ne giddo borreesseemmo yaa haaro wodana eemmo'ne Hizqeeli sajjina lee la'niha ikkiro kiiro lamina lee haaro wodana eemmo'ne hakku haaru wodani fano dikkaona qullaawa ayyaana woreemmo hakkuyi haaru wodani giddo. Xa koye Ermiyaasi sajjina mittenna sajjina sasete la'neemmote haa higge woreemmo hakko wodani wodani'ne giddo wona kinchu aana tsaafantino higge hatti hiqqanta qarrissino daafira xa wodani'ne giddo tsaafeemmo mannu gatawo gedeeti Maganu hasattona haaro qaale anna la'neemmo. Wolewano mayyaanni anna la'neemmo insa daga'ya ikkitawo anino Magano insa ikkeemmo yaanna la'neemmo. Araarammeemmo. Ane faffeori shiqqaa yaanna la'neemmo. Kuni baalu ninke hasi'nummokki dikka. Maganu ane hasi'rummokki higgesi ane wodani giddo ditsaafa. Maganu ane hasi'rummokki haaro wodana diannoe. Maganu ane hasi'rummokkinni qullaawu ayyaani diwonsha hakkoye wodana. Ani hasi'rummoha ikkirooti. Giddete ane digatisawo Maganu. Giddetenni ani baxummokki gatisiyoe yaanno ayino dino. Baxe ninke doodhineennaati yaate. Doodhinummoha ikkiro Maganu tenne assannonke. Na Maganu xaaro Maganu asseemmo yinori mitturi gatikki wo'mannoho. Na xaa taarike la'neemmo Akkalu gondoorira la'neemmote Maganu mannu ledo e'noti xaaro tenneeti. Addaami ledo, Nohi ledo, Abiraami ledo, Muse ledo, Daawiti ledo, Israeelete ooso baalu ledo Maganu xaaro einotaati la'neemmohu. Xaarosira Maganu eino qaalira ammanamino, mannu widoo diigantakkiina isi widoo diigantanna anfe diegenninoommo. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Baxantino roduuwa macciishshaanonke daataanonke ninkeno Maganu albaanni addi addi yannawa qaale e'neemmo. Roore anga mitu mitu qaale kultawo roduuwi kultu gedensaanni hanni techo Maganu coyi'rinke coyinni techo kulli qaalinni gattino heeshsho'ya baala hee'reemmo yaatto hee'reemma yaattati nootta anga kayisinanni woyite baalunku anga kayinseemmo. Kayinnilla hakko qaalira hakko e'noommo qaalira mageeshsha ammanammoommoreetiro umonke seekke la'a hasiissawo yaate. Ane widoonni lowo geeshsha xeoommo yannubba kullitaae. Kayinnilla hagiirsiisaa coyi Maganu galagalcho kaayyo aanno Maganooti. Techono Izraoo yannara noo manni assinte gede Maganinke ledo qaalenke haaroonsira dandiineemmo. Hatteeno assi'nammo hasiisawo Maganu kaa'lonke. Paaster Maganu maassiroe. Hanni gondooroho yinayihu isi giddosi maa maa amadinorichooti? Addi addi manni ledo Maganu assi gondooro xawisoottonkena mittu gondoori giddo mayi mayi hee'rawo yitaata haransite worattonke. Gondooru giddo mayi mayi no yaate umihu preamble ወይም ደግሞ hanafote qaaleeti yinanni qaali no. Sammi yaate hasi'nore diyaanno. Qaale yaate. Qaale e'nanni wote sammi yine yaate calla hasi'nore dinanni eote hanafote qaali no yaate. Lawishshaho Magani'ne ani Magani'ne Gibitsete gobbayi borojjimmate fushshummo'ne Maganiya togo yaanno. Ayenna aye mereerooti kuni gondoori? Taaga Gibitsete fushshinsa Maganinna insa mereerooti yaate. Hattee xaa qaagiissansa Gibitsete fushshi Maganu ayetiro kula balaxe. Maganu aye ikkinota kula kalaqaanchu togo yaanno. Hanafote qaalino yaanno. Layikki qaalino layikkiti maati gondooru giddo noohu historical prologue taarikete qaagooshshe yaate dandiineemmo. Taarikete kuni Magani maassiyo taaga okay lawishshaho Iyyaasu maxaafa lemiina shoole la'neemmo wote Iyyaasu Israeelete ooso Maganu ledo haaro gondooro e'ara hasi'ri wote Maganu assita xagge kulanna la'neemmo. Abiraami gobbasinni hee'ra qaesi woshshihu hakkiichi kae Abiraami ooso asse batisihu Israeelete ooso borojjimmate Gibitsete heedheenna hakkiichinni fushshinsahu doogote hadha heedheenna massaginsahu itisinsahu hayikkisinsahu baara fushshihu Israeele Magani yee xagge kulanna la'neemmo. Hatti gondooro eate kaa'laarichi no yaate. Aye ledooti gondooro e'ayi noohu? Ammanamino Magani ledooti. Taaga annuwinsara insara doogote kaa'linsa Magani ledooti e'ahuna hattee taarike badhege ha're kulannansa la'neemmo. Taaga tenne assino Magani ledo xa haaro gondooro ea diayirrisawo yaate. Egenninoonniha ikkiro egenninoonnihu ledo taarikete anfoonnihu ledo haaro gondooro ea diqarrissareeti yaate. Kunniraati balaxe Maganu ayetiro maricho assinsaro taarike kulanna la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni higge Maganunniti hakko no yaate. Xa yaanno hakko darga annuwi'ne taaga Gibitsete laga widoonni noo wote magansidhu maganna no yaanno. Gibitsaawiyane magansidhawo maganna magansidha keeshshiteyo haqqoyi kinchuyi loonsoyi maganna. Xa ki'ne teyo doodhe hiikkoye maganooti magansi'rate afidhinannihu? Annuwi'ne Gibitsete noo waro guwisidhu magansidhu magano ayirrissinayinso hakkiinni fushshinsa fushshiya magano halaalaancho magano aninna mini'ya manni kayinni magano guwisi'neemmo yee shiqanna higge kulanna la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni wolu maari gondooru giddo noohu rumonna atootu no. Hakko gondoori galtaarira qaalinsa heedhaarira atootu. Maganu ledo noo qaale diiggaorira rumo no yaate. Hakku no yaate. Higgeno rumonna atootu no, misikkireno no. Farcidhaare yaate. Na di gondooro e'nanni wote di calla e'nayina macciishshinohu no yaate wolu sayikkihu. Hakkoye gondooro e'nanni. Seenne adhini wote sargenniwa lamu callu hakku adhahunna adhantaati calla lamunku gamba yite xaaro de'a gondooro de'a mannu mereero mannu macciishsha xammaqammummo wote cuuinkewa albaanni hizibete albaanni ninke he'noommohu qaano dimaaxammeetina mannu albaanni sokkaanote albaanni misikkire no yaate እና gondooru layikkihanna sayikkiha wole macciishshohu no yaate. Konne darga Iyyaasu umi'ne ki'ne misikkirete yaa umi'ne ki'ne kuni ikkiyo እና maricho maricho afi'no hanafote qaali no, taarikete qaagooshshi no, higge no, atootunna rumo no, misikkire no. Konne xaphi assine kunino gondooru giddo yaate maxaafu qudusete gondooru giddo la'neemmote. Maganu maassire paaster dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Lame xa'mooti gattaeti. Mitte pledges woyim Izra yannara ikki qaale eate coyi giddo mannu Maganoho tenne assineemmo tenne diassineemmo yee mite lame yee kiire hedewo woro noona woyim eeo qaali noona gondooro yinannihu wona hiittonte gede baalanta amadinoha ikkanna mite lame yee kae ei qaale hanni haransite worattonke. Haranchunni xa Nahimiyi yannara tenne tonnikki fooliishsho Nahimi maxaafi giddo borreessaminohu mannu Israeelete ooso Maganu ledo e'u gondoori maati? Umihu wole daga ledo akkawaawete noo daga ledo diadhammeemmo diadhammeemmo. Seennenke insara duyineemmo, labballinke insa seenne diadhaho, insa ledo adhanna adhama diheedhanke. Umi qaaliso mayiraati kuni hasiisehu? Tini daga kinchonna haqqa guwisidhaate. Hakkuri ledo mitteenni adhamma wote Maganonsa adhiteeti daggaahu minikkira. Daggurono ate hakku xa dagguwano Maganonsa guwisidhaho yaate. Minu lamewa beehama. Salamooni Maganoho loonso beete maqidese giddo adhiyo meenti abbiyo maganna guwisi'rinota la'neemmo. Taaga wole akkawaawete ledo akkawaawete heedha daga ledo Maganu affinokki daga ledo kalaqqino mittimma Maganuwiinni xeertisseennansa qafadante borojjimmate heedhino. Xa galagalte hatte assate hasidhinokki daafira xa Maganu ledo haaro gondooro wote laakkisa ikkita ninke wole daga ledo diadhammeemmo. Mittu sooti. Layikkihu e'u qaali Maganu Sambata ayirrinseemmo. Sambatu barra dikkira, hidha, hira deedhawo layikkita. Sambata ayirrinseemmo. Anabbabbe Nahimiyu maxaafa 10 sajjoo sajjiina honsate geeshsha no. Sayikkita liqoo adhiteyo manna bashsho qarrissaata la'nummo taaga. Liqoonsa abba hogguro baattonsa adhitayi, oosonsa borojjimma ce'ayi, liqiiriyoha qolaakki hatto assitanna qarrissannaati la'nummo. Xa kayinni liqiidheyora edansa nafa sarranze hunneemmo, agurreemmonsa, fajjineemmonsa. Shoolkita Maganu mine irkinseemmo. Maganu mine irkinseemmo. Maganu mine irkinseemmo. Maganu mine loosate hasiisaankere baala loonseemmo. Woxuyino Maganu mine irkinseemmo yite xaaro Maganu ledo e'eo yaate. Wole daga ledo dadhineemmo, dadhammeemmo. Maganunniha Sambata ayirrinseemmo. Ninkewiinni woxe liqiidhinorira baala edansa agurreemmo, fajjineemmonsa. Maganu mine woxinkenni irkinseemmo yite hattoo xaaro e'ino. Kayinni hatti xaaro e'ollana gedensaanni la'neemmo wote qaalinsa diuurritino. Qaalinsa hiqqitinota la'neemmo. Wolu ledo dadhammeemmotino, wolu ledo adhantino. Sambata ayirrinseemmotino, ayirrinseemmoti sambatano diayirrissino. Na e'u hakkoye Maganu ledo e'u qaale hiiqqitinotaati la'neemmo. Ninke assinanni dafoommona hakkoye xa haaru diri daanno wote mannu eahu qaalu no resolution yine. Haaru diri daanna xa xaanni jammare tenne tenne diasseemmo, tenne tenne diasseemmo, soodo gute kaeemmo, maxaafa nabbaweemmo, buna xaa jammare bunaho yinayire dageemmo, woy sijaaraho yinayire dageemmo, tenne tenne diasseemmo, tayi baala busha bushare ikkiyore agurreemmo te qaale anna la'neemmo. Hakku qaali sase aganna keeshshanna anfe egennino. Sase agana dikeeshsha. Na qaale ea danchatina qaale e'inanni wote umi'ne maali'ne irkidhinoonte. Maganu kaa'liero. Qaale ea dibushatena Maganu kaa'liero, Maganu eltonni, Maganu ayyaanni antenni asseemmo yine ea woyyate. Ninke maali bushaho, daafuraancho. Asseemmo yaanno ikkina diassanno. Faffaasi wote wona qarrami wote ani xaaxaallati konni xiwani hursi ikkina kunni xiwani calla hursittoero layikki sayikkita tenne dikkeemmo yaanno hurihu gedensaanni hakko Magano qaagaahu dino. Na assineemmotu diassiteho na Maganu albaanni e'uhu qaalu konneeti haranchu. Paaster Maganu maassirohe baxantino roduuwa tenne giddo ninkeno addi roso afi'neemmo yeeti ammaneemmohu. Maganu qaali Mekibibi maxaafi giddo woraawunte gede Maganoho eootto qaale assate jawaati, rahi. Maganoho eootto qaale assittokki gattooti yaanna la'neemmo. Assittokki gatattontey umo qaale ea hoogoottoro woyyate yaannona lowota wodana kisaa coyeeti. Maganoho tenne asseemmo, tenne dikkeemmo yine wodaninkeno ikko mannu albaannino ikko e'noommo qaale agarate hasiissaanketi. Paaster Maganu maassirohe. Gumulote xa'mo'ya wona qummeessu giddono kayinsoommona Maganinke mine diagurreemmo yiteyota la'neemmona hanni tenne yaa mayyaate? Maganinke mine diagurreemmo yitaa woyite mayyaatero haransite worattonke. Eshi tini xa haaro dikkiteyo wona shoole hassaawe kayisummo hatti xaaro hakku gondoori maatiro wole Akkawaawete noo daga ledo dadhammeemmotu, sambata ayirrinseemmotu, woxe liqiidhinorira liqoonsa fajjineemmonsa yitu, Maganu mine woxinke irkinseemmo yitu. Xa tini xa'mitto xa'mo hakkiichi ka'yote yaate, hakkii soffiyote. Maganu mine dihambeemmo, Maganu mine dihambeemmo. Addi addi ayinete turgume laeemmo wote we will not forsake the house of the, the house of Lord dihambeemmo. Wole turgume mayyitawo we will not neglect lawashsha assine diagurreemmo. Maganu mine lawashsha assine diagurreemmo. Maganu mine dihambeemmo. Maganu mine irkinseemmo yitae qaale anna la'neemmo. Hatto yaa xa'yo qaali asiraatansa abbitawo gede tonnuyi mitto Maganoho abbitawo gede umi guma Nahimi maxaafa 10 sajjina 2 sajjina honsete geeshsha nooha la'ne wixi'noonnihu mureenna balaxe iillaahuno mito mito badala winxaate mitto barra winxoonnite giddo balaxxe iillitaatino mite mite umiha yaate. Umiha yaa woyyooha umiha Maganoho uyineemmote. Umiha Maganoho uyineemmo. Qara yaate. Qara qara iillitawo badalaati yinannite. Mittee kaansoonnite giddo balaxxe iillitaate. Hakkoye umi guma Maganoho uyineemmo. Diguma calla saada qalanturo umiha Maganoho uyineemmo. Saa siito qalturo qalami siiti umihu Maganunniha ikkanno. Qaaqqu ilamiro umi qaaqqi Maganunniha ikkanno. Saada gorrantaana Maganoho gorrinanniha dikkino qaaqqu Maganoho loosaho Maganunniha asineenna Maganu mine loosaho yaa. Hattee Maganoho yinoonni saada Maganunnite. Saantete hidhate dandiinanni wolu hidhaa gede. Maganoho yinihu gedensaanni. Maganoho yinoonni gidi Maganunniho. Hirreenna Leewaawiyaane Maganu mine loossaari xaqqa'mitu. Wolu hidhaa gede hidhate dandiinanni hakkiichi sa'ne Maganunniho yinihu gedensaanni Maganuyiho. Togo assine asiraatanke aate umi guma aate saadankenni umita ikkitinota aate uminke umo ilami qaaqqo aate kunni baalunni konne baala assate Maganu mine irkinseemmo yite qaale e'ino. Mayiraati kuni hasiisahu? Maganu mini irkireenna Maganu mini beetekiristaane loosose dancha gede assite loossawote hakku ane umi'ya heeshsho ledo mitte amadaminoho yaate. Ane heeshshono ayyaanaame heeshsho'ya kaajjitahu beetekiristaanete heeshsho kaajjitawote. Beetekiristaane kaajjite uurtawote aneteno ayyaanu heeshsho'ya kaajjite uurta. Ani callichi ko'o baxxe Maganoho loosate kaajjado kiristaana ikkate didandeemmo. Mittu haqqi digiirama. Mitteenni gamba assinanni woteeti. Giirabbaho yaate. Mittu callichu rahe xoe baa. Mitteenni gamba yinanni woteeti. Billawu billawa qara fushshaho gede gamanxeenna billawa ku'oye billawa ku'ii ledo gamanxeenna billawu billawa qara fushshaho gede mitteenni beetekiristaanete gambaneeti ku'u ko'e kaajjishaho yaatena Maganu mine dambeemmo. Ninkena anna ki'nena Maganu mine hamboommokka? Soonono gonxoommowa woxu daafira uminke daafira assaambayi baatto sooddawote gunte ka'neemmohu uminkeraati. Soodoyo jammarre hashsha geeshsha dodamma honseemmohu uminkeraati. Dange gonxeemmote gonxoommowa hee'ne assaambeemmohu uminke daafiraati. Konne assinanni umu hajoyi wo'mine Maganu mine hamboommokka ninkena? Xa ninke Maganu ledo e'neemmoti maati? Xaaro mayi no? Gondooru mayi no? Gondoori mayi no Maganu ledo e'neemmohu? Ninke insawi woyyinoommoreetikka yine umonke la'ne Maganu mine hamboommoha ikkiro, Maganu mine lawashshi assine agurroommoha ikkiro, ninke haja amadamme Maganu mine lawashshi assinoommoha ikkiro, wodaninkera hinge agurroommoha Maganu mine loosa hananfammora tenneeti kultaanketi yaate. Paaster Mootichu Batse maassirohe, baxantino roduuwanke, techo Maganu addi asse gondooru daafira, qaale aate daafira addi addi xaggeno lawishsha kayisayi rosiisiyonke. Su'misi maassaminoha ikko. Wona paasteri kayisanni aguriyote giddo shiima leda hasi'reemmohu Magano affinokki mannooti ledo minaamimmate minaanninna minaannimmate amadama woy adhanna adhama lainohunni Maganu qaali duuchawaati seekke kulaahu qarra abbannota ammana heeshsho lowo geeshsha fonqolawota kulaankena hakkoye Nehimi maxaafi giddo gumulote widira hinge la'neemmo woyite Nehimi galagale higiyota la'neemmo. Albillitte xiinxallinammoha dandiineemmona. Kuni baalu coyi goofi gedensaanni galagale nugusuyiwa hawe shiima yanna keeshshe higaa woyite coyubba ba'e roore anga ba'e agarteyosta la'neemmona hakkuyi ba'u coyubba giddo mittu ona paasterino kayisinte gede mannu kuni Magano affinokki daga leyo hakko qarqarira noo mannooti leyo mitu isi su'ma Azaaxooni yinanni manni leyo adhinotanna adhaminota la'neemmona Nahimi mayyaanno? Laummo woyite aja ooso giddo Azaaxooninni ilantino ooso no. Annu Israeele ama Azaaxoon woy annu Azaaxoon ama Israeele ikkiteenna ilantino ooso no yaa. Tini ooso no yaa Azaaxooninya agurranna Azaaxooni afoo agurranna Israeelete afoo diegentino yaa. Hanni huwatte roduuwa. Israeeli afoo egentinokki ooso faarso egentara dandiitanno? Huuccatto egentara dandiitanno? Maganu baxille, Maganu hajajo, Maganu doogo affaahu afuu nafu dino yaannota woraona techo mite ikke hakkoye afoo yineemmo woyte Sidaamu afoo, Amaaru afoo, Wolayittu afoo, Hadiyyu afoo yine coyi'neemmo afii calla dikkino. Ayyaanaame mannimma kisaa coyetina Maganu qaale, Maganu hedo affinokki ooso kalaqantara, affinokki ilama kalaqantaranna qarru sufara dandaannota la'neemmo. Hakko daafo Maganu ledo qaalenke agarrammora hasiisawo. Ninkeno mixi'no Maganu kaa'laanketi ammanantinote. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara honsikki xiinxallo assineemmoha ikkawo. Tenne xiinxallo birxichi yaannohu Trials, Tribulations and Lists. Tenne xiinxallonke interneeteteno ikko qarqari'nena qarqari'ne rano roduuwinni afidhinara dandiitinanni yinoommo'ne. Worreemmo teessubbarano noota ikkitino daafo afidhinanni. Qarra, fonqolubba na lists woyim dirre worroyi hedubba la'neemmona techo xiinxallonke gumulate Magano ane ledo galanteemmo. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayira annimmakki daafira galaxxineemmo. Mootichankenna Annanke aye woyiteno ninke ledo qaale eate gondooro eate qixxaawa Maganooti. Hakkoye qaale kayinni wo'manka woyite hiiqqineemmori hunneemmori ninkeeti. Ninke aana kayi hexxo muroottokki daafo xaano galagalle qaalenke haaroonsinammora kaayyo aattonke Magano ikkootto daafo maassami. Mootichankenna Annanke suffaonke heeshshonke giddo qaalenke kaajjinshayi ate hedo soqqamammora kaa'linke. Daganke mereero macciishshinoommo la'noommo hagiirrinna danchumma daafira su'mikki maassamo. Keeruyi xaa iillinoommo daafo maassami. Xaano usuru aana noo roduuwa ati towatattora mininsara loosinsara higgara kaa'lattonsa huucci'neemmo. Tenne seeda doogo giddo baxxaawore hooggiyo roduuwino ati anna, ati ama, ati rodoo, ati beetto ikkite tenne daga sheshifatta assattora huucci'neemmo. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalawa xiinxallonkewa xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke fenna Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke fenna.